بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 1856, touzour dan sapit de bann hadith diver. وعنه قال, raporte touzour par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, limem ki raport pli boukou hadith, e se enn dimoun ki li finn res pros avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi bann ashabus suffa. E donk li, li finn, bann dernie lane de lavi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn res, kouma dir, divan so laport. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn konsiderasion spesial pou li. Dan sa hadith la, li mansione, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trap mo lame. Alor, ena plizier bann ahadith nou trouve kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, li pe ansegn bann sahaba enn kiksoz, e nou trouve sirtou bann sahaba ki spesial, kouma dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena enn konsiderasion spesial pou zot. Li trap so lame, ouswa li donn zot enn zafer, li fer enn zes. Se enn sign dafeksion. Anmemtan, li pe montre ki informasion ki li pe done, li inportan. Par exanp, toultan mo mansionn sa hadith la parski, kan nou lir limem, nou trouve ki ena kiksoz spesial ladan, e lerla ena enn dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, lerla zame nou bliye sa dwa la. Kouma li ti atrap lame de Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, enn zenn garson, li dir li, إني لأحبك في الله, mo kontan twa akoz Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li sa. Lerla li dir li, apre sak namaz, zame to bliye lir, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. O Allah, ed mwa pou fer to zikr, pou rapel twa, pou remersie twa e pou fer to ibadat dan meyer fason. Donk la, enn lot lexanp ankor nou gagne ki manier Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, inn trap lame sa sahabi la, radiyallahu anhu. E li finn dir li, faqal, li finn dir li, li finn donn li bann informasion. Hein, kouma nou kone, sa sapit ki nou pe lir la, se bann ahadith ki vinn plis lor sam'iyat. Kouma mo'nn explik zot, sam'iyat, se enn parti nou akida, enn parti se ilahiyat, savedir tou seki nou krwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Apre nubuwat, lor bann profet, e sirtou lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre, trwaziem parti, se sam'iyat, savedir bann informasion depi ghaib, ki nou bizin krwar ladan, kouma jannat, jahannam, bann anz, ainsi de suite. Ena ladan bann kiksoz ki pou arive yawmul qiyama. Kouma nou finn aprann boukou bann sign, kouma Dajjal avek Ya'juj, avek Ma'juj, nou finn aprann. Donk isi la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn informasion lor lakreasion. Enn tigit informasion lor lakreasion, lor bann zour dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala finn kre bann diferan zafer. Li dir, خلق الله التربة يوم السبت. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre later, at-turba, vedir lapousier later. Li finn kre later zour samdi, yawmus sabt. Yawmus sabt, se samdi. وخلق فيها الجبال يوم الأحد. E lerla, lor later la, li finn kre bann montagn yawmul ahad. Al-ahad, yawmul ahad, vedir dimans. وخلق الشجر يوم الاثنين. E zour lindi, li finn kre bann pie, bann arb. Savedir lavezetasion. وخلق المكروه يوم الثلاثاء. Ouswa nou kapav dir يوم الثلاثاء. E li finn kre bann makrouh zour mardi. Yawm al-thulatha, se zour mardi. Alor, bann makrouh ki vedir, inshallah, mo pou explike kan nou fini lir hadith la. وخلق النور يوم الأربعاء. Yawm al-arbi'a, se merkredi, li finn kre an-nour, lalimier. وبث فيها الدواب يوم الخميس. E yawm al-khamis, se zedi, li finn eparpiy, li finn kre, li finn fann bann dawab, vedir bann zanimo, antie later. وخلق آدم صلى الله عليه وسلم بعد العصر من يوم الجمعة. E li finn kre Adam, sallallahu alayhi wa sallam, apre ler asar, dan yawmul jumu'a, zour vandredi. Ki ler sa apre asar la? في آخر الخلق، في آخر ساعة من النهار. Dan dernie kreasion, savedir parmi bann dernie kreasion ki finn ena, se kreasion de insan, e dan dernie ler de lazourne, savedir enn moman kot soley pre pou kouse, فيما بين العصر إلى الليل, sa moman ant asar avek al-layl, al-layl isi, savedir lanwit. la tonbe de lanwit. Alor nou repran li, nou gete bann zour la. Donk nou konpran, nou repas enn ti kou lor bann zour pou bann ki pe aprann. Yawmul Ahad, se le dimans. E nou rapel noumem ki dan Lislam, nou lasemenn li koumanse avek dimans. Premie zour de lasemenn, se dimans. Pou sa apel li Yawmul Ahad, Ahad ve dir enn. Yawmul Ahad. Nou, nou viv dan bann sosiete ki le dimans, kouma dir, ena boukou linflians, sirtou dan le pase, di kristianism. Kot dimans, zot gard sa zour ferie. Zot al legliz. Pou kretien, dimans, se zour ferie. Alor, dimans pa pou travay. Donk, koumans travay landime lindi, akoz sa ki nou, nou premie zour dan nou kalandriye, se lindi. Me sinon, zeneralman, li dimans. E nou, nou zour ferie, se vandredi. Donk, dan bann pei arab, ou pou trouve, koumans travay dimans, ale lindi, mardi, merkredi, zedi, ena donn konze zedi avek vandredi, lerla vandredi, zour Jumaa, zot wikenn, se zedi, vandredi, lerla samdi, repran travay. Ouswa ena donn konze vandredi avek samdi, lerla dimans, repran travay. Donk, premie zour se dimans, Yawmul Ahad, deziem zour se Yawmul Ithnain. Nou pou trouve Ithnain, sa mo Ithnain la, li sort, li parey kouma Ithnan, ki ve dir de. Donk, deziem zour, se lindi. Yawmul Thulatha, ouswa Yawmul Thulatha, Thalitha, ve dir trwa, sa ve dir mardi. Arbia, Yawmul Arbia, li sorti dan Arba'a, ki ve dir kat. Donk, Yawmul Arbia, se katriem zour, merkredi. Yawmul Khamis, Khamsa ve dir sink, se zedi. E lerla, apre sa, nou gagn Yawmul Jumu'a, nou pronons li Jumu'a, vandredi. E lerla, nou gagn Yawmus Sabt. Sa, Yawmus Sabt, se kouma nou apel li dan, bann kretien apel li le jour du sabbat. Li ti ena enn linportans pou bann Banou Israil. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre bann diferan kiksoz dan sa bann zour la. Seki linn mansione dan sa hadis la, se enn parti informasion. Ena enn parti informasion mansione dan bann lezot hadis, ena ki pa mansione. Kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre later ek lesiel dan sis zour. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir an plizier plas dan Koran, "Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard", limem, Allah ki finn kre bann lesiel ek later, "fi sittati ayyam", dan sis zour. "Thumma stawa ala al-arsh", apre sa, li finn etablir so lotorite lor Arsh. Donk la, li mansionn bann diferan zour ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre later, at-turba yawm as-sabt, dan zour samdi. Alor, ki parti later ladan, nou pa kone exakteman. Petet leleman limem, leleman ter. E wa khalaqa fiha al-jibala yawm al-ahad. E ladan, li finn kre bann montagn dan zour dimans. Donk, samdi, dimans. E dan lezot plas dan Koran, par exanp, dan Soura Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki li finn kre later dan de zour. Later antie, so kreasion finn fer dan de zour. Wa khalaqa ash-shajara yawm al-ithnain, donk la vezetasion, li finn kre sa zour lindi. Wa khalaqa al-makruha yawm ath-thulatha, e zour mardi, li finn kre al-makruh. Makruh isi ve dir detestab. Alor, ki ve dir sa? Bann oulama explik nou. Tou bann kiksoz lor later ki vini pou teste nou, pou, nou kone later, li ranpli avek difikilte, li ranpli avek fitna. Par exanp, ena bann zanimo feros ki kapav fer nou ditor, ena bann kalamite, ena bann kiksoz natirel ki kapav vini. La, par exanp, gagn boukou so, ena plas gagn boukou fre. Donk, koumsa, ena ankor boukou, boukou bann kiksoz ki pou enn dimoun li makruh. Sa ve dir li detestab. Nou bizin prepar nou pou sa. Enn difikilte ki ena lor later. Alor, sa bann kiksoz la, li form parti dan later, dan lakreasion, li form parti dan nou lavi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre tousala zour mardi. Wa khalaqa an-nour. E ena, le zour mardi, ena enn lot riwayat mansione dan plas al-makruh, li mansionn at-tiqn. Ve dir, kouma bann oulama explik nou, tou bann kiksoz lor lekel lavi depann. Par exanp, ena bann eleman lor lekel, si pena sa, pa pou ena lavi. Bann manze, bann bwar, bann diferan kiksoz ki dimoun, ki insan, ki djinn, ki bann lezot kreatir bizin pou viv lor later. Alor, tousala finn kre zour mardi. Wa khalaqa an-noura yawm al-arbi'a. E finn kre lalimier yawm al-arbi'a. Alor, bann oulama explik nou ki lalimier, li pa neseserman lalimier de fason absoli, parski nou kone, nou, Ahlus Sunnati wal Jama'a, nou dir ki premie kiksoz ki Allah finn kre, se nour. Nour de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, tousala vinn apre. Donk, kan li fini kre nour avan, lerla, sa nour isi la, ki ete sa? Alor, bann oulama dir nou, bann kiksoz dan lakreasion ki se bann obze limine, kouma nou dir, ouswa bann obze ki ouswa zot emet, ouswa zot resevwar, ouswa zot reflekte, donk zot ena pou fer avek lalimier. Par exanp, soley ena pou fer avek lalimier, lalinn, bann zetwal. Donk sa bann kiksoz la ki pe, kan nou lir sa, nou konpran inn kre zour merkredi. Ena enn mansion spesial zour merkredi dan bann lezot hadith, kot li rekomande pou koumans bann travay zour merkredi. Selwi ki koumans enn travay zour merkredi, alor sa travay la, li pou terminn bien. Li pa obligatwar, hein, fode pa. Ena dimoun fer sa vinn enn rit, fer sa vinn enn paranoia, kouma dir, li obnibile avek sa. Mem si bizin deranz bann zafer, li bizin koumans merkredi. Non. Si kapav, tan ki kapav, li selman rekomande, me li kapav koumans dan ninport ki lezot zour lasemenn. Ena dimoun fer enn bel zefor pou koumans vandredi, san dout akoz Jumma, parski se Eid ul-Usbu. Me selman, text la, li vini pou merkredi. وبث فيها الدواب يوم الخميس, e zour zedi, li finn eparpiy ladan bann diferan kreatir, bann diferan zanimo. E lerla, li finn kre Adam alayhi salam zour vandredi, dan sa dernie ler asar la. Ki ler? Se ler depi namaz, ler asar fini ziska la tonbe de lanwit. إلى الليل. E la, mo ouver enn ti parantez pou definir layl. Layl, se la tonbe de lanwit, savedir kouma soley finn fini kouse, le disk soler, li disparet deryer lorizon, nou fini rant dan lanwit. Ena trwa namaz ki nou fer dan lanwit. Namaz Maghrib, namaz Esha avek namaz Fajar. Par exanp, la, nou kapav dir nou ankor dan lanwit. Kifer? Parski le disk soler pa ankor paret andeor lorizon. Mem si ou get deor, ou trouv enn tigit kler, se lalimier soley ki vini. Parey apre Maghrib, kan soley finn fini kouse, so lalimier reste, me nou dan lanwit. Mo pe dir sa parski ena enn kouran ki pe vini, ki dir ki, parey kouma bann Shia dir, أتموا الصيام إلى الليل, konplet zot roza ziska lanwit. Alor, ena dimoun dir lanwit, fode fer nwar net, fer nwar net la, se ler Isha sa. Alor ki ena ijma tou bann oulama Ahlus Sunna, ki lanwit se di moman ki soley finn kouse. Donk sa ler ki nou pe fer iftar la, alhamdulillah, li bon. Ena, dan din sirtou, nou bizin ena presizion. Parski ena enn kestion poze, eski, nou retourn lor lakreasion, eski Allah subhanahu wa ta'ala ti bizin sa kantite letan la pou kre later, lesiel? Koumsa li ti difisil? Non. Li pa'nn pran letan parski li ti difisil. Ena so sazes ladan, limem subhanahu wa ta'ala li kone. في ستة أيام, dan sis zour li finn kre li. Kifer li finn kre li dan sis zour, Allah kone. Posibleman li finn donn sa konesans la kelkezin so bann anbiya, so bann awliya, nou, nou pa kone. Mwa, mo pa kone. Alor, ena sazes ladan. Me seki nou bizin kone, e sa nou iman. Get kouma bann kretien dir. Bondie, naoudhu billah. Bondie finn kre later, lesiel dan sis zour, zot, si zot krwar sa, apre sa, li'nn fatige. Subhanallah. Lerla, setiem zour la, dimans, li repoze. Samem zot apel le jour du Seigneur. Sa koufr sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fatige. لا تأخذه سنة ولا نوم. Zame li fatige. E eski Allah ti bizin letan pou kre later, lesiel? Li pa ti bizin letan. Nou, nou bizin letan pou fer enn travay. Li, li pa bizin letan. Eski Allah subhanahu wa ta'ala ti bizin met sa dan tel zour, met sa dan tel zour? Li pa ti bizin tousala. Li ena so sazes ki fer li finn fer sa. Eski sa travay la ti difisil pou li? Non, li pa ti difisil. Si Allah ti anvi kre li dan enn fraksion segonn, ouswa mem mwins ki sa, kouma Angle dir, in less than no time, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou kre li koumsa. Parski kouma li anvi, kouma li oule enn kiksoz vinn an existans, ki li dir, إذا أراد شيئا, kan li anvi enn kiksoz, يقول له, li dir, كن, swa. كن, se verb to be, le verbe être, dan so inperatif. Savedir swa, existe. فيكون. E يكون, se mem verb dan so indikatif prezan, savedir, e kiksoz la existe. Savedir, enn fraksion segonn, ouswa mwins ki enn fraksion segonn. Enn fraksion segonn la, li paret kouma dir enn leternite sa. Divan sa letan, mo pe dir letan, me selman nou bizin konpran, Allah pa bizin letan. Letan, se enn kreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah finn kre letan. E avan ki li kre letan, Allah ti existe e Allah li pa sanze. Fode pa nou dir ki li ti koumsa enn fason, lerla kan li'nn kre tel tel zafer, li finn vinn, li finn sanze. Non, li pa sanze, li pa bouze. Allah subhanahu wa ta'ala, li eternel. Kouma li ti ete, li koumsa mem, e li pou toultan koumsa. Donk, li pa depann lor letan. Konpran bien, li pa depann lor letan, li pa bizin letan. Kifer li'nn met letan, li finn pran de zour, li finn kre later, lesiel, li finn kre tel zafer dan tel zour, tel zafer dan tel zour. Li kone kifer, li ena so sazes, subhanahu wa ta'ala. Sa enn zafer inportan dan nou akida, hein. Fode pa nou panse, ena fwa nou, pa ena fwa, toultan, mem nou bann zanfan dan lekol, zot expoze a bann akida kafir. Me seki pli grav ki sa, ena lot akida ki pe vini, ki pe, kan nou get li, li paret far-fetched, me selman bann azan shaytan pe travay. Alor, ena enn kanpagn azordi pou tir Allah, pou tir Bondie dan leker dimoun. Si nou get dan lemond antie, ena enn relizion, ouswa si ou le absans relizion, ki pe monte boukou, se lateism, dan so diferan form. Si nou get Lerop, par exanp, si mo pa tronpe, dapre bann statistik, mazorite dimoun ate, savedir zot pa krwar ki ena enn Bondie. Sa gran mas ki ti ena, bann kretien la, boukou ladan finn fini kit Bondie. Zot, telman zot inn aprann, ant gime, zot inn arive trouve ki, be, sa Bondie la pa existe. Ena boukou bann kiksoz ki'nn fer ladan. Par exanp, teori levolision, ki dimoun sorti dan sinz. Kan dimoun sorti dan sinz, sa eleman ki nou'nn lir dan hadith la, Adam, sallallahu alayhi wa sallam, pa existe. Bann la dir ou, ok, nou remont inpe listwar, nou get bann fouy, tousala. Nou, ti ena enn dimoun ki ti apel Zezi. Nou dakor. Ena enn lot ki ti apel Abraham, nou pa tro sir. Non, nou pa sir. Adan la, sa non, sa nou pa krwar. Ti ena bann sinz, lerla dimoun inn evolie, inn vinn dimoun. Kan bann la inn met sa devan nou, sa gran mansonz la, sians net pe roul ladan. Ki vedir sa? Savedir Adam alayhi salam pa ti existe, savedir Bondie pa ti existe. Donk, zordi nou ena enn clash ant seki nou apel levolision, sa insanite ki nou fek dir la la, avek lakreasion, seki nou apel le kreasionism. Trouve la, zot pran li, zot met li dan enn mo, le kreasionism, zot inn redwir li, demin li kapav paret koumadir, ah, bann diferan krwayans ki ena, ena enn ladan ki kreasionism. Bann la, zot krwar ki ena enn Bondie. Se sa ki zot anvi fer la. Nou, nou bizin fer boukou atansion. E boukou mousalman tom ladan, tom dan sa piez la. Ena dimoun, zot ena iman, swadizan zot. Enn liv, enn fam ekrir L'origine de la Palestine, alor li montre lorizinn bann Palestinien. Se enn mousalman palestinien ki pe ekrir, me selman li'nn inflianse avek sa akida la. E li dir ladan, li remont ziska lapreistwar. E li mem mansionn les hommes de caverne. Imazine, fini rant dan koufr san ki li kone. Mo pa dir li enn kafir, me li pe fer sa erer la. Donk nou isi, nou bann zanfan pou aprann dan lekol, partou dan tou liv, partou sa. Kan ou get televizion, tou bann dokimanter, tou bann zistwar siantifik, sa bann azan Dajjal, azan Shaytan la finn fann partou sa. Zot pou dir ou ki avan, kouma zot dir sa? People were hunters and gatherers. Bann dimoun ki fek desann depi sinz la, la, zot ti pe res dan kavern, zot ti pe lasas, zot ti pe kas-kas bann fri, zot ti pe manze. Adan pa existe, naoudhu billah. Nou bizin fer atansion e de tanzantan, li bon ou zet enn koudey lor bann manuel skoler, lor bann zanfan, ou pou gagn sok seki ou trouve. Ena la mitolozi ki rantre avek so shirk, tousala. Donk, ou bizin fer boukou atansion. E ena donk enn kanpagn pou tir Bondie depi dan leker dimoun, pou omwin si li reste Bondie la, zot mal pans li, zot mal krwar li avek media, avek tou sa bann zafer la. Alor, la, nou trouve enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou samaiyat e anmemtan ilahiyat. Nou iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fatige, li pa bizin letan, li pa depann lor letan, li pa depann lor lespas, li pa depann lor tousala, tousala se so kreasion, li pa depann lor tousala. Li'nn fer sa dan enn sazes. E donk nou, nou krwar dan seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou iman ferm, nou, nou bann zanfan, nou bann zenn, ki li donn nou konesans ki bizin, li fer nou aprann vre akida, Ahlus Sunnati wal Jamaa, akida ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, akida ki bann sahaba ti lor la, bann tabi'in, bann atba'i tabi'in, bann salaf ek bann gran lor la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou de bann kiksoz ki pa bon, ki infiltre ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou posibilite idantifie li e res lwin depi sa. اللهم أرنا الحق حقا. O Allah, montre nou laverite kom etan laverite. وارزقنا اتباعه. E donn nou, fer ki nou reisi swiv li. وأرنا الباطل باطلا. E montre nou lafoste kom etan lafoste. وارزقنا اجتنابه. E fer ki nou reisi res lwin depi sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.